To pini ilitum la ladak 7 nong Kopili constituency committee ahin pen ilitum birta kapangdak abangphu atum aphan kachupha alam thipik abang ke lapu helo. Ladak nelitum West Karbi Anglong mate Hamren District, ASDC Hamren District Committee along jariponbom maiphu kehai Sarsing Engleng asangho aphan lapen te kongchunbang Paul Ingti Kathar hai lapen te in charge, district in charge akehai Ramsing Ronghang alangtum aphan Central Committee ahin pen labangso ka-expel ahe aputhak nelitum Kopili constituency, ASDC Kopili constituency ahin pen abangke anparke ning duk thekthedetlo. Lasi ning dukpik anlo. Lasi nangtum la ghonta 50 ra 8 angbong nanglitum laso aputhak la banghini bangkethom nelitum thengmuchot rimuchot leader aphan nangtum nangkanghoi pi apot abang nangtum chikubira nelitum aphan lamthe nangpachinidap aphrangsi ji aphansi chiningrilo. Jongsi nangpachinine pulote nelitum ke pini ladak party office, nelitum ASDC party office alongsi nelitum labangso chingvai chingsai alongsi tu. Nelitum mo jongsi nangtum na jongsi nelitum aphan laso aputhak nangpachinidap, nangpachinine pulote nelitum kaprek kaprek asai nelitum dak chingvai chingsai sitame ASDC ke nelitum ASDC bomji seta program aputhak ke nelitum ke klemtong thekthelang. Lalo athe pilang. Lapen abangke nanglitum ake-ong pini nelitum neli, nelitum nangpudunde. Party ajak de-o nang pulote keme muchot asai si nangtum aphan nangtum dengpon nangji. Chekroi ne pinpin asai mukha abang nangtum dengdedet ke pusi nelitum kopi pen abangke nangpachinidunlo. APHLC, NGO tangho, kopine pine lahei abangke nelitum abangke nangchedondun thekthe. Lalo, lasi neli ahin pen abangke, neli dak ASDC Kopili Constituency Committee achunbang iklo neli, neli ahin pen ke lapu-ansi pachini cholo. Kardom. To pini ladak kadangke dak keha aphan hang nangkok abangke ladak pini nelitum Kopili homosti along neli president iklo. Lasi Central Committee pen Sarsing Engleng aphan alanglitum expel det abangke nelitum ta ningduklo. Lasi klemrok amonit aphan jongsi expel long ba party amonit atum jong pensi pini chiphlung rong, expel rong pulote party ko-ansi lele ma lele ma lake ningduk alam lo lake. Lasi Central Committee atum non kacheplangthu abangke BJP sorkar alongsi kaita compromise asonsi dobom. Amat lasi lake BJP atum attempt alamsi dokoklo. Sarsing Engleng aphan alangliphan expel pu abangke. Lasi Jokson Bey alangli personal ke expel pi punoi ba Central Committee pen pinoi pu abangke lake nelitum homosti a president pensi ba homosti isi pen ke nelitum ke lake condemn lo ba ningduklo lake. Lasi alanglitum la 48 ward, 8 arni, ghonta an pilo nelitum laso amonit aphan review pithudet nangji lapen ako as it is Hamren district a president abang padu thot nangji pu alongsi neli chiningrilo. Jongsi alanglitum jongsi nangchingvai ave lapen alangtum chikubir ave pulote nelitum ke ASDC abangke nelitum chiri anje sitame party along kam keklem kedam noi lapen dharna donoi lapen pinjara program de do dosa nelitum klem thekthelo lake. Jokson Bey a leadership ako lesen Jokson Bey a leadership along abangke nelitum lason alang compromising kedo athe, alamthe pen ke nelitum ke la he kroidun-elo, ako klemdun thekthelo lason pulote. Lapen Alanglitum la non het NGO, APHLC atum pen alliance abang ke nelitum ta dak pen choningri abang ke lapulo, alanglitum lake chi-withdraw det si me athema. Alliance pulo ta alanglitum pilo BJP pen alliance det ke. Alanglitum BJP atum pen alliance na, kuri det noi. Seta pini NGO ta mane atum aphan alliance abang ke neli kekroi un-elo. Ako neli keklemdun thekthelo. Nelitum la kopi homosti abang ke kadijol aphansi alanglitum jongsi lahai kachingvai ave pulo neli kadijol lo. Lapen neli ke party along ta program along abang kedunji pu abang ke neli ta organize nelo, damdun ta dundelo, laso ateng pen dothot pulo ta neli ke keklem ta le avelo. Ningkan phlikep an abang ke nelitum ta klemlo, klemlo, seta laso pen angring aveje, pini Central Committee atumsi hemprek kevanji pu aphan ta kabor-i ave. Lasi BJP aphan compromise det, titi an abang ke nelitum ta, la-an abang ke nelitum ta hoijo un-elo. Lasi ajat ma sorkar aphan sorsa longle pu an abang ke nelitum ke lake, nelitum ke ningduklo lake. Lasi mane sorsa, sorkar aphan jongsi kasorsa aphan theklok, mane aphan kechokche aphan sorsa dunlo pulote Central Committee pen permission nangji pu abang ke nelitum lake ningduk alam lake. Lake la kunu poithe nelitum kroi un-e. Lapen ako alanglitum pu press media pinoi, Hamren district pen press media pinoi, jat pinoi pusa Central Committee non permission en nangji pu jongsi laso freedom nelitum aphan nangpipe pulote neli ke party si klemklelo. Klem un-elo. Athema sorkar chokche pu abang ke opposition atumsi lahai ka a-role do. Opposition atumsi klem nangji. Je latum kam klem chokche det pusi hala dak paklangdun nangji abang ke opposition atum helo lake. Sorkar pidet, klemkledet, nane lason klemdet pulote lake kapakengdun nangji abang ke opposition si a-role play nangji apot. Pini jongsi sorkar along jongsi compromise dundet bom pulote neli ke, laso ateng pen pulote nelitum ke district committee along ta neli do, lapen ako homosti committee along ta president apot neli la-an abang ke nelitum ke dijolji aphan nelitum ke kabor-i pu lason jongsi alanglitum laso 48 hour aning honglo, lasi alanglitum lahai compromise me, compromise me pulote, nelitum aphan chingvai ave pulote lake nelitum ke pudi abang ke dijollo la-an chot. Kopili ahin pen ke la-ansi nelitum ke paklang-ikdetlo, lasi lason dambomlang pulote lake nahok ta lele dat pulo, lasi Kopili homosti pen abang ke nelitum lahai abang nelitum chepaklangsi alanglitum aphan ta la-ansi chuningsi jongsi nangchingvai pulote nelitum klemji, nangchingvai ave pulote laso ateng dambom pulote nelitum klemthekthelo. La-an chot lo neli ke. Neli ahin, president ahin pensi la-an abang ningje khut neli. Nelitum number throksi Kopili constituency non hejong maiphu pen ta paklanglo pen neli dun maiphu pen ta paklang angtung ke lahelo. Kedamtang ningkan pharo kre sirkep pen throk nerkep ra throk kre throksi achiklo amen Karbi alam pen puirelo. Seta ASDC amahang pethekdet pen nelitum aphan ekejapon a-leader atum wan angbong ne kachesong kachesong nelitum aphan nangjapon nelo, nelitum kroidunlo. Ta pining abang ke nelitum number throksi Hatnong Kopili constituency abang ke ningduk chepaklang nangkoklo. Laso along nelitum kachopha media abitung ta nangrap nangchiturun pen nangpapangdak pon aphan si alangtum vanglo, alangtum aphan chorolo. Ta kipuji abang neli lahelo. Kedamtang keklem an abang ke nelitum ning sam, ta pining kachesong nangkejapon lin a-leader atum Jokson Bey pen chenglok Central Committee kachari atum an. Nelitum aphan lasonsi nangklemlo, Hamren District Committee along in charge akehai Ronghang Sangho pen chenglok, nelitum maiphu Sarsing Leng aphan pen chenglok, kongchunbang Paul Kathar hai aphan chenglok nang expel pi asonlo ba show cause notice nangpi pen chenglok nelitum Kopili constituency ason nelitum ningduk chepaklanglo pini. Lasi laso atengsi klembomlang pulotangte nelitum labangso a-leader along ke nelitum 7 nong Kopili constituency pen ke klemdun thekthelo, chesongdundelo. Lapen chesongdundelo ta nelitum puthipthe alanglitum si puthot aning chiri vangthu. Hala show cause notice kipi lapen Sarsing Engleng aphan expel det, lasonsi nelitum chokchedetlo pu cho-realize pen puthot klemthu pamena pu nangchorpikeng thu pu pulote nelitum kroiji lapen alanglitum ako keklemthudet NGO, APHLC lapen alliance alam abang ta non prapjin pen alanglitum che-withdraw nangpo. Nelitum Kopili constituency pen alanglitum aphan apor pi-iklo, tarik, mane la aghonta 28 angbong si alanglitum nelitum aphan nangche-withdraw lo, nangchepaklanglo pulote nelitum ning chingsam kai ateng chesongdunji. Ta jongsi alanglitum nelitum aphan laso alam nangchepakengke pulote nelitum ke labangso Central Committee non klemvoi a Central Committee a-leader alam ke nelitum kroi thekthelo, nelitum ke tan-ong pulote constituency tame nelitum che-withdraw detji pu anta nelitum pini kadokave korte ingjir ASDC along kachesong, se 7 nong Kopili constituency along kedo atum an ke nelitum chingvai-etlo, pini paklang-ikdetlo. Lasi nanglitum jongsi khei kachinghon jilang pulo tangte kai ateng Central Committee a-member nangmanon, kai ateng nelitum aphan nangchesong linjai aphan nanglitum matha-iknon, pen nanglitum che-withdraw iknon la alliance along amukha ta, lapen ke la Sarsing Engleng hai aphan ta expel apot ta nanglitum kai ateng District Committee a-president nangchebithunon, hala APHLC NGO along ka-alliance abang ke nangtum che-withdraw vek nangpo. Lapen Sarsing Engleng hai aphan ta nelitum a-in-charge akehai ex-EM Ronghang Sangho aphan ta kai ateng pen Paul hai aphan ta District Committee ASDC a-secretary puthot nangpamanthu nangpo, la ghonta 28 angbong jongsi nanglitum nelitum aphan kai ateng nangjanle nangche-withdraw det pulote nelitum ke che-withdraw, ha? 8 angbong. 48, ghonta 48 angbong si nanglitum che-withdraw re pen nelitum aphan kai ateng District Committee nangpaklem longle pulote ASDC ma si nanglitum asongja along ke nelitum ke nangche-withdraw dundetpo, nelitum nangklemdundetlo. La-ansi nelitum chingvai-iklo. Si neli pini labangso press meet nelitum a-office along chedo. Si neli aphan si neli cholo, nanglitum kadokave aphan ta kardom chipilo, kardom.